ዊህ ግራመር ግን ክፋቱ አንዴ እንደዚህ በሉ እንባላለን ከዛ በኋላ ግን ከዚህ ውጪ ፕላስ ደግሞ እዚህ ጋር እንደዚህ ነው ይባላል ግን ደግሞ ከነዚህ ውጪ ተብሎ በጣም የማአት ህግ ነው ያለው አይደለ ግን ደግሞ እዚህ ጋር ዛሬ በዚህ ቪዲዮ የምናየው ያንን ግራመር ህጎች ወይም ያንን ሁሉ ግራመር ህጎች ላሽ ብላችሁ እንዴት እንደፈረንጅ እንደምታወሩ ነው ማሳይጋችሁ ኦኬ ሶ በዚህ ቪዲዮ ላይ 5 ቦታዎች አሉ ይሄንን የግራመር ሩል ማንከተልበት even as I've told you like the native speakers ይሄንን ህግ አይጠቀሙበትም ስለዚህ እኛ ምንማራው እንደዚህ or don't or doesn't ተብሉ ተብለን ተምረን ግን እነሱ ደግሞ ይሄን ሳይጠቀሙበት እናያለን አይደለ ስለዚህ the more we became fluent the more informal ወይም ደግሞ ህጎችን ሳንከተል የምንወራበት way ከፍ ይላል ማለት ነው ስለዚህ እዚህ ጋር ዛሬ የምንማረው አምስቱ ነው let me mention some አንደኛው የምናየው ክፍል ስለ pronoun ላይ ኦኬ አሁን pronoun ላይ ክፍሎች አሉ ሶ እነሱ እናያለን and ሁለተኛው ደግሞ ይሄ ኔጌቲቭ ስናረግ don't and doesn't the next one ደግሞ question ስንጠይቅ እዚህ ጋር ሁሌ ህጎች አሉ ተብለን ተምረናል ግን ህጎችን ሳንከተልስ እንዴት ብለን እናወራለን የሚለው ነው የምናየው እንዳልኳችሁ 5 ቦታዎች አሉ where we don't have to follow the grammar rules መከተል የማይጠበቅብን 5 ቦታዎች አሉ በዛሬ ቪዲዮ እሱ ነው የምናየው ማለት ነው ስለዚህ this is the Rita Academy my name is Hinda don't go anywhere እና ይሄን ከኛ ጋር ተማራላችሁ ማለት ነው የመጀመሪያው ግራመር ላሽ የምንልበት ቦታ ምንድነው ደብል ኔጌቲቭ የሚባለው ግራመር ሩል አለ አይደለ ደብል ኔጌቲቭ መጠቀም አንችልም already don't ካልን ድጋሚ ቀጣዩ ላይ ነው መጠቀም አንችልም ይባል ህግ አለ አይደለ ለምሳሌ እስኪ look at this sentence you ain't never had a friend like me you ain't never had a friend like me ain'tም ኔጌቲቭ ነው neverም ኔጌቲቭ ነው አይደለ you never had a friend like me አሁን እዚህ ጋር ደብል ኔጌቲቭ የሚለው ነገር it doesn't work አይደለ ደብል ኔጌቲቭ ካለ ግራማቲካሊ incorrect ነው ግን እነሱ እንደዚህ ይላሉ the native speakers they don't really respect this rule እንደዚህ ብለው ይናገራሉ especially the black Americans ለምሳሌ I ain't got no money ብር የለኝም ain'tም ኔጌቲቭ ነው ኖም ኔጌቲቭ ነው አይደለ ግን I ain't got no money ይላሉ I ain't got no money like አሁን በኖርማል ግራመር ሩል ብናየው ይሄ ስህተት ነው ግን they don't really respect this type of rules እንዳልኳችሁ the black Americans ማለት or ደግሞ እዚህ ጋር I cannot not help her I can't not help I can't help her አሁን ይሄ ሲሆን እንደውም it makes perfect sense I can't not help her እሷን አለመርዳት አልችልም እያልኩኝ ነው so that means positive ይሆናል እዚህ ጋር ማለት ነው double negative የሚባለው ሩልም እዚህ ጋር አይሰራም ማለት ነው so እዚህ ጋር ምን እናደርጋለን ግራመርን we don't really respect here ማለት ነው ስለዚህ double negative የሚባለው ፓርት ላይ ግራመርን ላሽ ማለት እንችላለን ማለት ነው እሺ the next one አንደኛው double negative የሚባለው ሩል ነው ሁለተኛ ጋር ደግሞ questionዎችን ስንጠይቅ አሁን አብዛኛው ጊዜ ጥያቄ ሲሆን we usually see wh questionዎች አይደለ ግን wh questionዎችን ትተን ደግሞ we usually use auxiliary verbs እንደዚህ yes or no questionዎች ለምሳሌ are you my teacher are you the student are you my brother እያለን ስንጠያየቅ the auxiliary verbs we usually put it at first ምንድነው የምናደርገው verb ይቀድምና ከዛ subject ከዛ verb ዋና ህጉ እንደዚህ ነው question ስንጠይቅ ማለት ነው ግን ኢንፎርማሊ ወይም ደግሞ ግራመርን ትተን ደግሞ just ቮይሳችን በመቀየር ብቻ ባለፈው ሰርችላችሁ ነበር ቪዲዮ intonation የሚባለው ቪዲዮአችን ማለት ነው ምን እናደርገዋለን ለምሳሌ you my teacher ከሆነ are you my teacher በሚለው ፋንታ you my teacher ስል that becomes a question ማለት ነው you're my teacher ይሄኛው ፎርማል ከሆነ ግራማቲካሊ ኢንኮሬክት ነው ግን ደግሞ እንደዚህ መጠየቅ እንችላለን ማለት ለምሳሌ አሁን ስክሪፕቶ አለ ወይም ስክሪፕቶ አለሽ ወይ ስል you have a pen ብቻ ማለት እችላለሁ ኖርማሊ ማለት የነበረብኝ ምንድነው do you have a pen ግራማቲካሊ ኮሬክት የሆነው do you have a pen ነው አይደለ ግን ግራመርን እዚህ ጋር ተቼ ምን ማድረግ እችላለሁ I can say you have a pen ይሆናል ማለት ነው or ደግሞ let's say እያጠናህ ነው በሚለው ማን ነበር መሆን የነበረበት are you studying አይደለ ይሄ ግራማቲካሊ ኮሬክት የሆነ አረፍተ ነገር ነው ጥያቄ ነው ግን if I wanted like ግራመርን ላሽ ብዬ ግን ምትማል ከፈለኩኝ ምን ይሆናል you studying ብቻ ይሆናል ማለት ነው you studying እንዳልኳችሁ intonation ተጠቀሚ I have to raise my voice ድምጼን ከፍ ሳረጋው ወደ ላይ ከፍ ሳረጋው question tone ይዝልኛል ማለት ነው ስለዚህ adjust ማድረግ አይጠበቅብኝም አረፍተ ነገሩን I will just say you studying እላለሁ ማለት ነው ያኔ ምን ይሆናል it becomes a question grammatically correct ማድረግ ከፈለጋችሁ ግን formal ከሆነ ግን we cannot say you studying ምን ይሆናል are you studying ይሄኛው ግራመርን ተጫንቄ ሳወራ ማለት ነው but if I don't want to respect that rule I can just say you studying ብዬ መናገር እችላለሁ ማለት ነው ስክሪፕት አለሽ የሚሆነው ምን ይሆናል you have a pen ይሆናል ማለት ነው so ሁለተኛው ግራመርን ምን ተውበት ወይም ላሽ ምንልበት ፓርት የትኛው ነው
questions እንጠይቅ what type of questions በauxiliary verb የሚሰሩ questionዎች ማለት ነው እሺ በጣም አሪፍ አሁን ደግሞ ሶስተኛው መንገድ ወይም ደግሞ ሶስተኛውን ግራመርን ላሸምንልበት ቦታ ነው የምናየው ሁሉ ጊዜ የሁና የሁም ዲፈረንስ ግራ ያጋባናል ብዙ ተማሪዎች ግራ ይገባቸዋል ሁና ሁም ዲፈረንስ ላይ ማለት ነው ሶ ኢቭን ፈረንጆች ይሄን ህግ አይከተሉም ግን እንድታውቁት ግን ሁ ማለት ማን ማለት ነው ወይም ደግሞ ስንመልስ ሳብጀክቲቭ ፕሮናውን ነው የምንጠቀምበት ሁም ደግሞ ኦብጀክቲቭ ነው በአማርኛ ሁ ማን ሲሆን ሁም ማንነ ይሆናል ግን ይሄኛው ማውቃቸው አሁን ምን ያረጋችሁም እነሱ ሲጠቀሙት ደሴም አድርገው ስለሚጠቀሙት we don't really need to know this ስለዚህ ሁና ሁም እንዴት ነው የሚጠቀሙት ኢኳሊ ማለት ነው ለምሳሌ አሁን ማንን ያገኘሽው ስትሉ you must use whom did you meet አይደለ whom did you meet because እንዳልኳችሁ whom ማለት ምንድነው ማንን ማለት ነው አይደለ ስለዚህ እነሱ ግን who did you meet ሊሉ ይችላሉ they use ሁና ሁም together ማለት ነው So who did I meet? እንደዚህ like ሌተሮች ላይ ፎርማል ሌተርስ or ደግሞ ኢንተርቪው ላይ ምናምን በጣም ፎርማል መሆን ሲጠበቅባቸው ካልሆነ በስተቀር they don't really use whom በቦታው አይጠቀሙትም ኔቲቭ ስፒከርስ ማለት ነው ስለዚህ እኛም ይሄኛል በጣም ሲሪየስ ሆነን ማክበር የሌለባችን ህጎች ነው አይደል የምናየው ዛሬ ስለዚህ ይሄኛውንም በሁ ፋንታ ማን በጠቀም ትችላላችሁ በሁም ፋንታ you can use who ማለት ነው ለምሳሌ አሁን እሷ let's say she had a wedding yesterday እና እዛ wedding ላይ ማንን ጠራች አይደል እዚህ ጋር መሆን የነበረበት ማን ነበረ whom did she invite is the grammatically correct question አይደል but the native speakers they usually use who ምን ብለው ይጠይቃሉ ማለት ነው who did she invite at her wedding ወይም ደግሞ to her wedding ስለዚህ አሁንም ሁና ሁምን they don't really differentiate their meanings okay Who invited you guys? ስለዚህ እናንተ ምዝል የምትጨነቅ የለባችሁ ማለት ነው because for them it's the same and it's their language so እነሱ መጠቀሙበት ወይ ነው የምንጠቀመው ማለት ነው and that's number 3 አይደለ አራተኛው ደግሞ የፕሮናውን ጉዳይ ነው ብዙ ጊዜ አሁን ለምሳሌ the objective pronouns እነ me her him it them us የሚባሉት የቱ ጋር ነው ማግኘት ያለብን at the object part አይደለ ስሙም እንደሚናገረው objective pronoun ነው የሚለው አይደለ so ግን አብዛኛውን ጊዜ me and my friend me and my mother me and my brother ብለን እንጀምራለን አረፍተ ነገር አይደለ አሁን እሱ ግራማቲካሊ ኢንኮሬክት ነው አይባልም ማለት መባል የለበትም በግራመር ሩል ከሄድን but the native speakers they say me and ብለው መናገር ይችላሉ especially አሁን songs ላይ ብታዩ like my friend and I ከሚሉ me and my friend more use ያደርጉታል ማለት ነው ስለዚህ ይሄኛው what type of English is this informal English ነው ማለት ነው ስለዚህ አሁን እኔና ጓደኞቼ ወደ ሲኒማ ሄደን እኔና ጓደኞቼ ሆምወርክ እየሰራን ነው እኔና ጓደኞቼ ወደ ቦታ የሆነ ቦታ ሄደን ብዬ ስናገር ግራመሩን መጠበቅ ከፈለኩኝ I have to say my friend and I someone plus I ነው መሆን ያለበት ፎርማሉ ማለት ነው ኢንፎርማል ስንሆን ወይም ደግሞ እነሱ እንደሚያወሩት ስናወራ ደግሞ እንዴት ይሆናል me and my friend are studying እኔና ጓደኞቼ እያጠናን ነው ይሆናል ማለት ነው or ለምሳሌ ደግሞ እኔና እህቴ let's say ለበዓል ወደ our uncle ቤት ሄደን ይባል ስለዚህ አሁንም እዚህ ጋር ኖርማሊ ማውራት ከነበረብኝ ወይም ፎርማሊ ማውራት ከነበረብኝ I would say my sister and I went to our uncle's house እላለሁ ይሄ ፎርማል ኢንግሊሽ ነው አይደለ but አሁንም እንዳልኳችሁ ይሄን ህግ we don't have to መጠቀም ስለማይጠበቅብን I can just say my sister me and my sister አረጋለሁ ማለት ነው me and my sister went to our uncle's house ብዬ መጠቀም እችላለሁ ማለት ነው so don't overthink about grammar when you're using this type of pronouns ስትጠቀሙ በጣም no me and my friend እኮ አይባልም ምናምን ብላችሁ አትከራከሩ ማለት ነው ግራማቲካሊ አይባልም ግን ደግሞ ፈረንጆች እንደዚህ ብለው ይናገራሉ ማለት ነው and then the next one is the use of doesn't and don't okay as we all know doesn't for third person singular ነው don't ደግሞ for I እና plural ነው አይደለ ለምሳሌ አሁን she doesn't have ነው ማለት ያለብኝ he doesn't eat ነው ማለት ያለብኝ ብለን የተማርነው ግራማቲካሊ አይደለ like from the lower grades language term ስትገቡ እንደዚህ ነው ተብላችሁ የምታስተምሩ እኔም እንደዚህ ብዬ ነው ማስተምራችሁ ግን እነሱ they don't really use this rule ብዙ ጊዜ she don't he don't ብለው ነው የሚናገሩት ማለት ለምሳሌ አሁን እሷ እንግሊሽ አትናገርም ለማለት ከፈለኩኝ እኔ I would say she doesn't speak English because I'm an English teacher አይደለ I have to respect the rules ግን እነሱ they would say she don't speak English don't ብለው ይናገራሉ ማለት ነው so እዚህ ጋር አይቻልም ማለት ሳይሆን ግራማቲካሊ ኢንኮሬክት ነው ግን ኢንፎርማል እንግሊሽ ላይ ግን እንደዚህ ነው የሚወራው ማለት ነው ስለዚህ ለምሳሌ አሁን ምንም ችግር የለውም ወይ ማተር አያረግም it don't matter ነው የሚሉት
it doesn't matter ነው መሆን ያለበት but sometimes they would say it don't matter grammatically incorrect ቢሆንም ይሄን ነገር they don't consider it ማለት ነው consider አድርገው አይደለም የሚያወሩት ስለዚህ we have seen 5 points for actually let me add one more ሌላኛው ደግሞ it's the second conditional if you know like እነኚህ if I were ነው የሚባለው if she were ነው የሚባለው አይደለ በጣም weird የሆነ ሩል ነው እንደውም እሱ እኔ እንደዚህ በሆነ ኖሮ አንቺን በሆነ ኖሮ እነሱን በሆነ ኖሮ ብለን ስናወራ if I were if she were ያለ ነው የምናወራው grammatically correct መሆን ከፈለግን አይደለ ግን they don't really use that እነሱ ምንድነው የሚሉት if I was if she was if he was I'm not saying like every native speaker እንደዚህ ያወራል ሳይሆን the people who really speaks the language or ደግሞ በጣም grammatically correct መሆን ካልፈለጉ በስተቀር when they talk they don't really pay attention to these little details ስለዚህ they would say if I was you or ደግሞ if I was in your place if I was in your shoes እያሉ they would continue with the conditional sentence ለምሳሌ እኔ አንቺን በሆን ኖሮ if I was you I would study hard በደንብ አጠናለሁ ግን ይሄ grammatically correct አይደለም ምንድን ነበር መሆን የነበረበት if I were you I would study harder እላለሁ ማለት ነው ስለዚህ የቱ ጋር ነው መጠቀም I mean grammarን ላሽ ማለት የምንችለው የመጀመሪያው ምን አለን double negative ስንጠቀም especially as I told you the black Americans they use ain't የምትለው word ስላለች እነሱ ain't ሲጀምረው it's informal English ስለዚህ ain't ካሉ በኋላ they add ሌላ ነው I ain't got no money እያሉ መናገር ይችላሉ ማለት ነው that's one double negative ጋር we don't really have to pay attention to the grammar rules the next one is የሁና የሁም ልዩነት I told you the difference you are aware of the difference ግን ደግሞ ሁሌ ሁም ብለን ስንናገር በጣም ፎርማል እየሆንን ነው ማለት ነው so እሱንም መታው እንችላለን ማለት ነው the other one ደግሞ is questions ስንጠይቅ are you ከምንል are you studying or ደግሞ do you have a pen ከምንል you have a pen you studying have you been waiting for me you've been waiting for me you see have የሚለውን ትቼ you've been waiting for me like question like sounding በquestion አድርጌ just ያለ question structure question ማድረግ እችላለሁ አረፍተ ነገሩን ማለት ነው so ጥያቄዎችን በመሰራበትም ጊዜ what type of questions auxiliary verbs ያሉበት yes or no questions በማመጣበት ጊዜ I can just shift my voice sentence የነበረውን voice ብቻ shift በማድረግ በintonation question ማድረግ እችላለሁ ማለት ነው ከዛ እሱ ነው ሌላኛው ደግሞ ያየነው ማን ነው the don't እና doesn't of course we know don't ለፕሉራል እና ለአይ doesn't for third person singular ግን ደግሞ እነሱ ይሄንንም እያወቁ they usually don't care about this rule ይሄን ዓለም ኬር አያረጉለትም ማለት ነው ስለዚህ she don't it don't ይጋሉ ይናገራሉ and the last one ደግሞ ያየነው ማን ነው third conditional sentences ለአይ ለሂ ለሺ ለኢት where ነው የምንለው ብለን ነበር if I were if she were if he were if it were ብለን ነበር ተናገሩ የተባለው grammatically but the native speakers usually ignore this rule ይሄን rule ignore ያደርጉትና if she was if I was if it was ብለው ነው የሚናገሩት ማለት ነው ስለዚህ in this አምስቱ ቦታዎች ላይ you can just forget about the grammar እና በዚህ ማራት ትችላላችሁ ማለት ነው ስለዚህ ዛሬ አመጣውላችሁ ይሄን ነበረ ሁሌ ስለ grammar መጨነቅ የለብንም በመናወራበት ጊዜ እንዳልኳችሁ ማለት ነው because even the speakers they don't respect this type of rules plus ደግሞ አንድ በጣም controversial የሆነ grammar rule አለ እሱን ደግሞ በቀጣይ ቪዲዮ ይዤላችሁ እመጣለሁ and if anyone is interested in learning online classes face to face class ደውሉልን have a good day